Kipahhuai a, tuni a i topic di kha, Jerusalem temple lina leh gingtute, chih ahi a. Jerusalem temple lina chih pen na zak pat nau leh kha dia, na zak nai kei uleh, a diklou leh chi pah khol kei unla. I theihlouh teng a diklou i sak mawk leh bel a diklou kihi zaw kha dia hi maw. Huaiziakin kha, i zak nailou, i theih nailou leh bel, oh, bang chi nai diam, ngaikhe phot di, chi in a, ana ngaikhe di ua, a tawp chiang kha, nang a zat in ana pang dia. Huai kha, ka hon ngen nuam masak ahi. Ahi a, zan hun masa, Jerusalem temple thumna pen kha Pathian toh kisai khalou ahi, i chi a, huai kha rapture tung di leh tung nailou di, tung dek chiang a hichibang thil om di hi chih pen kha Pathian a sanapi, a clock khat dan a ana koih ahi. Huaiziakin a huai pansan in a gingtute kiginkholh theihna ding a temple a hon bawl nawn ahi chih kha i theih dia hi maw. Huan a, huai pen kha amah hon bawl hilou in a, Antichrist in a amah tutphah dia bawlna hi lel mai ahi ve. Huaiziakin kha tua Pathian toh kisai kha, gingtu toh kisai kha, temple khat a lina om lai ve. Huai temple lina kha bang hita di hiam i chih chiang kha, tu huai toh kisai kha hoihtak en di hi. Tribulation hun kipat kha, rapture bei a kipan a tribulation hun kipan chet ahi a. Huai tribulation hun hong bei kha kum 7 nung chiang a kha bei di chih kha. Hiai tribulation hun kikhakna pen kha kum 1000 gam kipatna di hi zel ahi ve. Thei chiang a? Huai a, a chihna a summary in gen zual leng. Pentecost ni kha opening ceremony for, maw, opening ceremony, huai kha church hong pian ni a kipatna ahi chu. Ahihleh huai opening ceremony kha bang a bei di, a closing ceremony pen kha rapture hong bei di. Huai closing ceremony pen kha tribulation a opening ceremony hi zel. In hiai tribulation closing ceremony kha kum 1000 a dia opening ceremony hong hi nawn. I thei chiang a chia pai tou diudiu nei hi ve. Huaiziakin kha tribulation hun bei ta ahihleh chu kum 1000 gam, millennial kingdom i chih chih pen maw, kum 1000 gam kipatna ding hong hi nawn ta hi chih thei di hi. Ahihleh hiai kum 1000 gam kichi pen kha lunglut huai mahmah hi a, hiai a leh gingtuten thil tampi kinei kha di hi. Ahihleh hiai kum tribulation hun in khovel a siat ding dan hichibang a se di ve. A kigawt khakna omte, nuclear bomb in a suk khakna diak teng kha hichituk a siat a om ding in, hilele a khovel pumpi bel ana sukha sam khollou di ve. Bangzah hiam bel a mihing a dam lai bel om mahmah di ve. Huaiziakin a, i Laisiangthou in a, hiai tribulation hun a mi tengteng si bei si sip di chi lou in chin, mi tengteng a si bei ma a, Pathian in a hiai a hun sung pen kha, kum 7 sung pen kha, ana suktom a kum 7 ana hi ahi. Telte ziakin hiai hun pen suktom ahi. Huchilou hileh bangmah hing suak omlou di chih Mathai a ana kigen ahi ve maw. Huaiziakin kha, Mathai bung 24 sim suk leu chin kha, telte ziakin a hiai tribulation hun pen suktom ahi a. Huchilou hileh bangmah himhim a hing omlou lou di hi chi mihing tel in a. Huaiziakin a hiai sung a kha a hing di bangzah om lai hi chih kha ngaihtuah nei thei di hi. Ahihleh hiai hun bei ta. Ahihleh Jesu Khrist tunglam a kipan a mi siangthoute toh paikhawm suk in kum 1000 gam puah di hong kipan. Ahihleh hiai leitung pen se dimdem ahih chiang a kha, hichibang a i hon puah theih nawnna ding a kha, Jesu in a hiai a puah theihna hun ding in kha around 45 days khong kha hun hon la di. Dah nei Laisiangthou in a. Hiai calculation khong om ahi Laisiangthou. Saupi lesson hi dondon nuam lou a, tom chik ahih ziakin kha, kon gen lou ahi. Bang hiam ahihleh gen thak di hi huai ten. Poimoh leh hon dong leh hon message hon khak mai di maw. In chin hiai kha, hiai kipan a hiai kikal kha, tribulation toh millennial kingdom kal kha, tung ding nawn nai theihna ding a, ni 45 khong Pathian in hun zang ding in, huai zoh chiang a kha hiai teng hong kitung ding ding in, tua en a hiai atmosphere a, stratosphere, ionosphere, thermosphere i chih maw, huai atmosphere min i neih daudau te kha, i khovel ten theihna ding a atmosphere kibawl ahi chu. Huai bang sang a leh hoih zaw Pathian in kha tua millennial kingdom a kha hon tung ding masa di. Huchi environment kipan ding in, huai kha khovel hon tung ding di. Ahihleh hiai a si bang, Gentile si bang bangzah hiam om ding, huai mahleh 666 maw. Number 666 nei om di chu a si bangte kha. Huaite leng a hun in la pai chiang kha hong lut phei ding uh. He, lut phei mai sak nei maw. Millennial kingdom hong lut phei ding uh. In huai zoh chiang kha, Juda te kha a diak a kha, seh thum suah seh khat kha Pathian in a, hiai kum 1000 gam a di a chi di a hoih. Lamdang tak a ana protect maw, lamdang tak a venbit ana piak kha one third om ahi chu, seh thum suah seh khat. Huai teng toh hong lut tou ding un chin, hiai a kha hong lut uh kha, tua Juda te majority, maw, Israel te majority hong hi ding un, huchia kha civilization hong kipan ding ve leh. Thei chiam maw? Hiai civilization kipan tou ding in chin, nek zonna hong kipan ding, in lou hong kipan ding, factory hong kipan ding, bang bang hiam chia tuamtuam factory khong, ahihkeileh, scientific khong thil tuamtuam hong kidevelop tou nawn di ve, pilna siamna hong kibuild up tou di maw. Hileh hiai hun toh kibang nawnlou di. In tua en ei lou in kha, hiai archaeologist i chih zen mah te uh maw. Huaite khong in thil hon khuat khiakhiak kum sang gam hiai zah paita, billion, 6 billion paita hiai a chih khong kha, huai dan deuh a kha, hiaite'n kha, i tua i civilization pen kha hon leh zon nei ta ve va leh. Nak thupi, space khong a va zin thei uh maw, chih kha la lamdang bang sa deuh chu mau a dia maw. Ahihleh, huai kha, i theisau khol kei maw, huai pen chu Bible tam gel lou i ziakin kha. Hileleng hiai hun a kha, hiai tribulation zoh phet a kum sang gam hun hong kipat chiangin kha, i Laisiangthou in a, hiai a Antichrist toh false prophet maw. Zawlnei taklou pen toh Antichrist pen kha man in a, Setan pen kha kokhuk toh neilou a a khe ding a, huchiin a false prophet zawlnei taklou pen lake of fire a pai di chi ve. Huaiziak gawtmun lut masa penpen di kua leh? False prophet ahi chu. Setan leh lut nailou di. False prophet maw, zawlnei taklou pen gawtmun chiam masa pen di ve. Huaiziak tua hiai a Antichrist, hiai a zawlnei taklou toh hong pangkhawm a, Setan hong pangkhawm pen kha lut masa penpen di ve. Huaiziak i theih di kha, Setan om nawnlou phot di maw. Kokhuk a kikhe ding in, chabi kikalh khum di. Huaiziak hiai a kha hoihlou kichi hi omlou di. Hilele, hiai a mihingte bel, mihing suan, Adam suan mah hi lai hi chiang a kha sinful nature bel om di. Hilele a sin pen in kha effective lou di. Thei chiang a? A sin pen in na sem lou di, a nature bel kinei di. A sana ding a, na mobile ua kha, SIM khat na koih ua, zat hetlou in a. Thei chiang a? SIM nih na guang ua, SIM nih guang in khat pen kha zang, khat pen kha zang lou hi chia koih lei chu. A SIM bel om, hilele kizang lou. Tua dan deuh a kha, sinful nature bel hi di, taksa bel leivui apan mah hi thou di maw. Hileleng, a sin pen kha, a Setan omlou chiang ua, sinful nature pen hon tok thou di chi hiam, huai ding omlou di chia kha, kum sang gam sung chu khelhna omlou di. Chihna hi phot ei ve. Huaiziakin kha hiai kha, ahi a, ahihleh tua a temple toh kisai kha, lunglut huai sa kei ve. Hiai temple toh kisai kha, van akipan a hong kum suk ding, chi dan ei ve. Van akipan a piak suk om ding in, hiai kha mi siamte'n ana calculate dan uh ahi. Hichia, hiai zah hon sim mah dan leh, dan mai ken chu sim peih lou. Cubic miles. The New Jerusalem is a huge. Mipil te'n a gen uh kha, tua a Jerusalem di pen kha India gam chia di khong ahi chi. Ahihleh hiai pen kha tunglam akipan a khai suk a om di. In a foundation di kha, a temple foundation di pen kha, nidang a bel suang lianpipi dam koikoi ahi uh di a. Leh Pathian in hiai pen ana bawl pen kha suangte hiai ve. Hon sim leh, jasper, sapphire, chi khong maw, sapphire, chalcedony, emerald, ti khong a min e. Ei pau leh, i leh lok thei khong. Hiai suangte kha gen nei ahi. Hiai ka focus nop khat om. Nidang chia ka gen di. Vaisiampute maw, tua Hindu vaisiampute'n kha, zungbuh a buh kha, huai a zungbuh a kha, a minte kha, original min, Bible min kizang ei ve, te kizang ei ve. Te kha. Huaiziak hiai in hiai gen, hiai in hiai lam gen, hiai in huai lam gen, chia kha nei un vaisiampu taktakte'n kha, khut a bun dendon ve oi maw, huai bun dendon te uh kha. A zungbuh, a zungbuh a lim toh, a min hiai hiai min taktakte, jasper chih khong maw, sapphire chu a Hindi a kilet a kigelh ahi chu. Hiaite kha bang a genna kha lunglut khat om ve. Nidang chia hun man ai, hun man nei leh maw sim dia hi. Ahihleh, hiai temple pen kha, tunglam akipan a hong pai suk ding in leh tong om di ve. A temple pen khut a lam hi nawnlou di. Mihing in a bawl hilou, Pathian lam, Jesu Khrist mahmah hiai sung a tut a di. Chihna ahi chu. Ahihleh, Ezekiel bung 48 tang 35 sim leh. A kimvel in tong 18,000 ahi di. A kimvel chu hiai, a square maw. A kimvel hiai gen ahi chu. Tong 18,000 ahi di. Huai ni akipan in khopi min leh, khopi min bel Toupa omna mun chih ahi ding ahi. Huaiziak i Millennial Kingdom pen kha, hiai temple a i Toupa mahmah hong tu om dia chiang kha, Toupa omna mun kichi ta ding. Nidang Antichrist ana tutna mun pen kha, tua Pathian in hon luah ding, hiai pen David Kingdom pen hong ki restore nawn di, maw, kitung ding nawn di. Hiai chu, ahihleh, Jesu Khrist hong pai a kum sang gam hong bawl ding in a temple leng, hon toh, hon pe suk, hon toh suk ding a, huchia hong pai ding leh, ei lou in bang nei kha di. Gingtute'n bang nei kha di. Jerusalem thak i chih kha hiai. Hiai a suang, a foundation suangte kha, den sim dondonte kha, thei maw. Hiai foundation suang ei ve. Ahihleh, hiai sunga bang a kichi de leh. Faithful Christian Came back to the earth. Maw, leitung a kha tua Christian tu hun la gingtute, hehpihna hun a piangthakte kha, Jesu Khrist toh hong paikhe suk ding un chin leitung a kha hong om ding un, hiai temple a kha na sem di ve ua. Each shall bear the name of both the name of God and the New Jerusalem, that we are the citizens of heaven. Hiai a kha i min thak di uh kha, name of God leh New Jerusalem. Pathian min toh Jerusalem min thak. Ei lou in kha min citizens chiamteh dek kidei din. Huaiziak a kha, a khovel a sual leh pak hong pung tou hong om ding ten kha hon et chiang ua kha, oh, hiaite, oh, van lam mite ve ua leh, hon chi ding maw, thei kang chu. Te ei lou in kha, mi American citizens chih bang i nei maw, Korean citizens chih bang maw, African citizens, Indian citizens, citizens tuamtuam i neih bang a kha, tua khovel miten kha ei lou hon muh chiang ua kha, oh, hiaite chu van khua leh tui neite hi uh, leitung khua leh tui hilou hi uh. A tuam deuh hon thei hi di uh chihna ahi chu. Maw, lunglut huai chi mahmah maw. Ahihleh huai kha, Laisiangthou a Kilakna khong a, ana chiamteh maw, Kilakna khong a. A vualzou pa min thak ka pe ding a, a vualzou pa hiai ka nesak ding, a vualzou pa huai ka hihsak ding, chih khong. A vualzou pa khuampi bang ka bawl ding chih khong, a ta maw mai chu. Den chiang a, Kilakna bang lou nawk tou ding a, huai chiang a, chiang tou mai ding huaite khong leh. Ahihleh hiai kha, a gen pen kha, a min uh, I will write on him my new name. Amah gingtu huai piangthak mi khat tung ahi, ka min thak ka gelh ding, chi. Ka min thak ka gelh ding. Huai a min thak bang hiam chih leh, Kilakna bung 19 tang 15na chi maw leh. Huan a kam akipan in namte a satna ding temsau hiam khat a hong suak khia a, huan amau tungah sik chiangin vai a hawm dia, Pathian bangkim hihthei hehna, lauhuaina, uain sukna tuh a chil dia. Huan a puan tungah leh a phei tungah min, Kumpipa, Kumpipa leh Toupate Toupa chih a kigelh hi. Hiai a kha Pathian min kha ahi taktak a kha, Pathian min kha Kumpipate Kumpipa, Toupate Toupa chih kha kigelh. Jesu. Ahihleh huai Kumpipate Kumpipa, Toupate Toupa in kha min thak khat hon pe di chi zenzen leh huai min bang hi di. Thei sa? Huai min bang hi di. A min di kha, Isai bung 62 tang 2 a sim maw leh. Ei pau, tel kha lou, sorry. And the Gentiles shall see thy righteousness, and all kings thy glory, and thou shalt be called by a new name, which the mouth of the Lord shall name. Maw, hiai a min thak kipe ding, piangthak diktakte kha, tua Pathian min thak hon pe chiat di, Paul Pau Za Kham hi nawnlou ding in chin, a bang hiam khat hong hita di chu. Thei sa? Hiai pen kha kei min leh kei min hi nawnlou di, Pathian hon piak thoh min kinei ta di. Huai min piak pen bel Pathian kuaman thei di hiam chih leh kuaman theilou di vui. Kuaman theilou ding. A new name pen kha no one knows except him. Thei sa? Except him who receive it. Future name is in heaven. Vantung lam a i min di pen kha, i min hon piak chiang a kithei pan di. A kha, a thuguk khat ahi ve leh. Huaiziakin kha. En ni leh. Ahihleh Hebrute bung 10 tang 35 apan sim suk leh. Ei pam kha dio. Hebrute bung 19. Kibang lou hia? Bung 10 tang 35. Bung 10 ei ve, scripture ka gelh khial kha kei maw. Bung 10, tang 30 apan 37 tan chiu. 37, 39. Okay, a thu kibang, a verse kigelh khial kha ei ve. Sim maw leh. Huchiin na ginna uh kipahman piak thupitak nei ding ngei paimang kei un. Na ginna uh akipan a Pathian in hon piak ding kha na paimang lou di. Ahi chu ginom di chihna ahi chu. Mang kha thei chihna ahi chu maw. Huai a mang i chih pen hotdam hilou ahi chu. Na prize di, tu khang a kha. Na prize di, na thuakgimnate, na haksatnate, na khasiatnate, na simmoh thuaknate kha Pathian in kha hon pe ngeingei di, kipahman hon piak di ahi chi maw. Huan a, Pathian deihlam na hih nung un thil chiamtu na muh theihna ding un kuhkalna na kiphamoh uhi. Pathian deihlam na hih nung un, Pathian deihlam hi chih chu piangthak nung chihna ve. Pathian deihlam chu Gentile te ding a bang a piangthak ding. Huai i hih nung a kha thil chiam om a chih kha. Prize, reward pen genna maw. Huai thil chiamtu kha i muh theihna ding a kha kuhkalna poimoh ahi chi ve leh. Huaiziak Christian hinkhua i kuhkal ding, Christian hinkhua i chihtak ding, Christian hinkhua i hahpan ding, ana kiphamoh ahi, chi ana gen ahi maw. Sawtlou nung chiangin hong pai ding pa, hong pai ding ahi, sawt a hal ta kei ding, chi hong pai ding pa chih pen Jesu Khrist ahi ve. Maw, ahihleh sawt hal nawnlou ding, tomchik sung, ginom taka om ding. Heh bang leh heh lou ding. Kipahdan zong ding, hehdan zong zong chia kha tamlou mahmah. Kipahdan zong chia leh muhkhiak lai hi tuanlou ahi. Maw, muhkhiak thei ahi. Huaiziakin a, ana kisakhawl ni. Himahleh, ka mi diktat tuh ginna in a hing ding, a nungtolh leh bel ka kha in amah kipahna himhim a nei kei ding, chi. A nungtolh leh a chih chu a kipuk a maw, hong banghiam leh bel, kipahna bel hilou ding. Ahi takin chu, piangthak diktakte kha i puk chiang kha Pathian na khasia hi ve. Pathian khasia hi ve. Himahleh ei zaw mangthang dinga nungtolh pawl a pang i hi kei ua, hinna humbitna dinga ginna nei pawl a pang i hi zaw hi. Nungtolh pawl a pang hilou a, hinna humbitna dinga. Hiai hinna, leitunga i kipuk khak leh leng, i lawmante bel, i recover theih nawnna dinga kha. Maw, i muh kik nawn theihna dinga, hahtak a pang a pang hi, chi a gen lai. Huaiziakin a, hiai temple lina toh kisai in kha, gingtute khawng i lalna ding ahi a. Tua, Christian ginom taktak a na om martyr a site bang, ahihkeileh ginom taka Pathian a dinga na thuakte bang, ahihkeileh ginom taka Laisiangthou thu kem a, hinna, ama hinkhua hing khete bang kha, tunglam a min recognize un chin, Pathian recognize in min pe dingin rank leh pe lai ding chu. Huaiziak kha, Jerusalem a hong paisuk chiang a, maw, khopi hong paisuk chiang a kha, i rank tuam di, khenkhatte high rank om di, khenkhatte om di, hei, a niam bang om di. Huaiziak tulai a pastor a tamzawte bang kha, Millennial Kingdom chiang kha delivery boy khawng kizang kha maithei kha. A ziak tulai nuam sa lou tulai chu paina na mi salam, salam chih chiang ua kha. Paina na salam pia un chin, a paina na saptuam min in a aw, pawlpi min a aw, cha piak ta bang bang hiam toh ha, tampi mi phatna tang uh chu. Vangam a bang a chi lai du. A zum kha du. A lawm man mu khin lei sim mai mi bang chu. Eng khang. A lawm man mu khin chu. Hi ei lou bel. Tuna kuamah phawk khak lou te maw. Mi nong thei kha lou te. Huai a ning kil khat khong a saptuam a ding na thum ken ken te. Pastor te na thum ken ken te. Nupi khenkhat te khong. Biakin khong a pastor te chim tak sim khong. Hiai le mak pa pa le. Chi khong a ning sim te khong in kha. Vangam a kha, hiai hun chia kha, dinmun hoih nei zaw di un chin. Story khat kon gen dia. Mi khat khat, vangam va pai in chin. Van a kha, table sau tak a kha, an kikoih om in. Huai a kha, a church member ua nupi khat kha, huai a tu in chin. Mi na chia. Ana serve maw, mi na, ana sep sep ko, an khong va pia un chia thil tuam tam chin. Ahihleh huai a, a va zin tung pan kha. Eh, huai sister leh, hichi tuk a thupi a van a, pahtawi a mai leh. Pastor te bang chi mah diam, chi maw. Huai kha angel khat kiang a dong in chin. Eh, angel, ka elder pa ula, ka upa pa ula koi ma, chi. Ka upa pa koi a mi, chi a dong e chi. Ka upa pa koi a ma leh. Ka upa pa koi a mi. Huai a kitchen a man na sem. Ahihleh, pastor pa la. Delivery boy pa hi. Everything maw, thil tengteng kha tuan a thuakna kha a ga om hi ve. Aman om hi ve. Mi nong thei kei na, mi nong phawk kha kei na, hoih hoih hong chi chi kei leh leh. Pathian a na kiam tak ahihleh, Pathian na hun hong tung di. Your time will come. My time will come. Kei hun leng hong tung sam di ve. Huaiziak a kha, hiai hun pen kha, ginom tak a, tu hun a ginom tak a leh, kuhkal tak a kha, i pan a i pan hun deih chu, a ziak chu, huai hun chiang a, delivery boy ki ut thah lou deih chiang. Maw, thei hia? Tua delivery boy ut te chu, poilou pi tu na, office hour, tu di ua mi na u la se, na sep sak dua, oh, sir, sir, heutupa, heutupa, chen a lang lang a, leh leh poi thah lou chu, khovel, mi khovel, i leh tua, a hun hong tung chiang a bel, kha delivery boy ki hi lou di. Kitchen kha na sem ki hi mawk lou di. Kilal mahmah lel di dan hi. Huai dia kha kipat ding. Huaiziakin kha, Christian hinkhua na hin chiang kha na temple lina, na tut phah ding ahi tua na hing leh chin kha. Leitung a haksatna te kha, bangmah hilou chi. Sawltak Paul in tulai i thuakna te zaw, hun hong tung ding toh teh di vual hilou hi, i lawm man di teh vual hilou hi, a chi kha. Nak thupi lua hi maw. Huaiziakin a, Christian tengteng, gingtu piangthak tengteng kha, temple lina vaihawm ding, temple lina va tu ding, temple lina a, dinmun sang tak nei ding a tua kha, na kisakhol ngai hi. Maw, tua dingin a, pan la thak leng, chi'n kon chial hi. Toupa'n thu ken te tan chan vualzawl hen aw.